Пушарпа ҫӑлав спорчӗ кирек хӑҫан та сумлӑ шутланнӑ. Шкул ачисем ӑмӑртӑва хутшӑнни ӑрусен мухтавлӑ йӑли-йӗркисене малалла тӑсма витӗм кӳрет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Кубокне илессишӗн пушарпа ҫӑлав спортне кӑмӑллакансем 3 кун ӑмӑртаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хӗрӳ тупӑшӑва ҫитсе курчӗ. Беги быстрее! Давай, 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 давай! Не надо, не торопись, спокойно. Кунта пухӑннисем кашниех ҫӗнтерме килнӗ. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ хыҫа юлнӑ. Халӗ кам мӗн тума пултарнине кӑтартма вӑхӑт ҫитрӗ. 3 кун хушшинче Шупашкарти стадионта республикӑри 16 командӑран тӑракан тӗрлӗ ӳсӗмри 200 спортсмен кӗрешет. Вӑл соревнованинче полоса препятствий пырать и штурмовая лестница. Штурмовая лестница тени пӗлтерет ачасем иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш этажа здани ҫине хӑпараҫҫӗ, ҫурт ҫине хӑпараҫҫӗ. Полоса препятствий ҫинче вара ачасем пожарный рукавсем илсе 100 метр чупса тухаҫҫӗ препятствисене преодолеть туса. Чи лайӑх спортсменсем Приволжский федеральный округра пирӗн Чувашский республикӑна представлять тӑваҫҫӗ. Пушарпа ҫӑлав спорчӗпе ӑмӑртни пушар сӳнтерекенсемпе ҫӑлавҫӑсене хатӗрлемелли шая ӳстерет. Ҫавӑн пекех сывӑ пурнӑҫ йӗркине упрама хистет. Мана соревновани питӗ килӗшрӗ. Эпӗ штурмовая лестницӑпа башня ҫине ухса кайнӑ. 100 метр полоса препятствий чупса кайнӑ. Эпир ку кун патне питӗ хатӗрленнӗ. Шкулта эпир чупнӑ, спортпа эпир туслӑ пурӑнатпӑр. Ҫӗнтерӳҫӗсене уйрӑм тата ушкӑнпа тунӑ кӑтартусем тӑрӑх хаклаҫҫӗ. Питӗ интереслӗ, питӗ нумай ҫӗнӗ тӗлпулусем пулчӗҫ. Тӗрлӗрен конкурссем пулни питӗ лайӑх ман шутпа, мӗншӗн тесен атьсем тӗрлӗ енпе аталанаҫҫӗ тесе шутлатӑп эп. Ман шутпа хула командисем вӑйлӑрах вӗсем, мӗншӗн тесен вӗсен май пур ҫак стадиона килме, хатӗрленсе пӑхма. Вӗсен ҫине пӑхсан вӗсен хатӗрленӗвӗ пирӗннинчен вӑйлӑрах. Ҫӑлавҫӑ пулас тесен хӑюлӑхпа тата паттӑрлӑхпа уйрӑлса тӑмалла. Шӑпах ҫак енсем кулленхи ҫӑмӑл мар ӗҫре пулӑшаҫҫӗ, терӗ Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров. Пӗрремӗш кунхи ӑмӑртусенче Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ мала тухрӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Александр Отяков, Борис Андреев. Ӑмӑртӑвӑн иккӗмӗш кунӗнче арҫынсем 100 метр чупса ҫӳлелле хӑпармалли пусмапа ҫӗкленессипе ӑмӑртрӗҫ. Шупашкарти пушарпа ҫӑлав ятарлӑ чаҫӗн команди мала тухрӗ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӑлавҫӑсен хӑйсен пултарулӑхӗпе туллин паллаштармалла пулать, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ.